Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Phre niphai 29 arni Sardar Vallabhbhai Patel kevangji Phre niphai 31 arni lo. Lasi bangso pen pachetongdunsi Karbi Anglong Administration ahin pen National Unity Day mate Rashtriya Ekta Diwas arni talon pon. Adap porphai 6 ra chitim apor pen Run for Unity athepi enponsi Karbi Anglong Sports Association asai hem along pen keng pen kedam pangcheng ponsi rongsopi angkang an dam pen bangso asai pajut pon. Bangso ahut Karbi Anglong Deputy Commissioner Nirola Phangchopi kachetongdun along SP Sanjeev Kumar Saikia lapen NGO atum chetongdun rinti. Bangso ahut Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi kaningje pon ateng ke Sardar Vallabhbhai Patel kevangji Phre niphai 31 arnisi amahang kethek arni lo. Lasi pini bangso Run for Unity asai kepaman ponle kejut kali. Puthot penap anta bangso asai deng ponthuji pusi ningje pon. পোনপ্ৰথমে কাৰ্বি আংলং ৰাইজ লগতে আমাৰ অসমবাসী সকলোকে আমাৰ যিটো unity for run, একতা দৌৰ, যিটো অসম চৰকাৰে তথা আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী যি অনুষ্ঠান, এইটো দুদিনীয়া অনুষ্ঠান, আজি হৈছে আমাৰ 29 আৰু অহাকালি 30টো যিহেতু আমাৰ অল অভাৰ আছামত দীপাৱলীৰ উৎসৱে মানে মানুহৰ মনত ফূৰ্তিত আছে সকলোৱে, হেৰি, সকলোৱে নিজৰ নিজৰ বাসভৱনত আৰু ঘৰত আৰু অফিচবিলাকত দীপাৱলীৰ উৎসৱৰ কাৰণে যোগাৰ চলি আছে। At the same time, আমাৰ যিটো আমাৰ ডক্টৰ, চৰি, চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেল, যিটো আমাৰ তেখেতৰ জন্ম 31 তাৰিখে, 31 অক্টোবৰ তাৰিখে তেখেতৰ জন্ম, কিন্তু আমাৰ দুদিনীয়া প্ৰগ্ৰাম আজিয়েই অন্ত নহয়, কিন্তু Nelitum bangso asai kedeng pon lake Sardar Vallabhbhai Patel alangli det apharman keklem pon aputhak detpi arat, Assam arat lapen anparta Karbi Anglong arat atum setame puthot aning kachepapli ponthuji aphansi deng ponlo. Bangso Run for Unity asai kedeng pen ajok longri arlo monsam kachingri lapen det kachinghon kepathir ponji aphansi matha ponpo pusi ningthelo pusi DC Phangchopi pen ningje pon. কিন্তু যিহেতু তেখেতৰ যিটো আদৰ্শ আমাৰ ভাৰতৰ লগতে অসমৰ লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সমূহ ৰাইজক এটা মানে মনত পেলাই দিয়া নিচিনা যে আমি সকলোৱে আগতেও ইউনাইটেডলি আমি আছোঁ, এতিয়াও আমি একতা হৈ পেলাই ইউনাইটেডলি থাকিব লাগে। এই মেছেজটো, এই বাৰ্তাটো প্ৰেৰণৰ কাৰণে এটা প্ৰয়াস আমাৰ অসম চৰকাৰৰ পৰা। সেইকাৰণে আজি অন্ত নহয়, আমাৰ আকৌ 31 তাৰিখেও তেনেকৈ স্কুলত আৰু অফিচবিলাকত প্লেজ লোৱা হ'ব, প্লেজ লোৱা পৰ্ব হ'ব আৰু বিভিন্ন কাৰ্যসূচী এইটো গ্ৰহণ কৰা হ'ব। সেইকাৰণে সকলোকে always run for unity, run for peace and run for harmony in the country, in our state, in Karbi Anglong as well. সকলোকে শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এইটো ক'লৈকে থাকিব দিয়া? এতিয়া আমি ইয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিম, ষ্টাৰ্ট কৰি পেলাই আমি হস্পিটেল হৈ পেলাই আহি পেলাই আকৌ ইয়ালৈকে আহিম। ধন্যবাদ। News report, KTV News. Electoral roll along amen kavelang atum lapen kedotang atum setame amen kechokche lapen arong amen kechokche atum jongsi dolang pulote puthot amen lapen arong amen heihui kachepakeng ponji lapen kacheselam thu rintiji aphan Karbi Anglong DC pen kedamtang Phre niphai 29 arni DC asai hem along lamthe pangdak pon. Non amat Karbi Anglong arlo along pinso arloso pangrumpet pen electoral roll along amen kedodun aphai lake 5,25,224, lapu-an aphai do. Lapen laso angbong pen pinso atum aphai lake 2,57,679. Lapen akimi kebat ponthu lake phan 45. Lapen so-arlo atum aphai lake 2,72,484. Lapen so-arlo atum akimi aphai kebat ponthu lake phan 68. Non amat Karbi Anglong arlo lapu-an aphai do pusi DC Nirola Phangchopi ahin pen pachini pon. হৈছে, এই গোটেইখিনিতো মানে এপ্লাই কৰিবৰ কাৰণে, সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমে সকলোকে বা ৰাইজকো এইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে আহি পেলাই নিজৰ নিজৰ নামখিনি অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে আৰু শুধৰণি কৰিব লাগে, এপ্লাই কৰিব লাগে আৰু যাতে যেন আমি কাৰ্বি আংলঙৰ শুদ্ধ ভোটাৰ তালিকা, শুদ্ধ ভোটাৰ আমাৰ ফটো ইলেক্টৰেল ৰ'ল যাতে যেন আমি ৰাইজক উপহাৰ কৰিব পাৰিম বা সেইকাৰণে ৰাইজ আগবাঢ়িব লাগে আৰু এই ৰাইজ আগবাঢ়িবলৈ হ'লে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা লাগিব। এইখিনি কৈ পেলাই আমাৰ district election officer Karbi Anglong সংগ্ৰহ কৰা আজি এই ফটো কৰা কামত আমাৰ সকলো নিযুক্ত বা নিযুক্তি পোৱা আমাৰ অফিচাৰসকল আছে, সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত। আৰু অহা দিনতো আমাৰ অল এৰিয়াৰো EROs আৰু BLOসকলেও মন দি কাম কৰিব লাগে, যাতে যেন তেখেত আমি সকলোৱে মিলি পেলাই আমাৰ ফ'ৰ ষ্টেট যিটো আমাৰ চতুৰ্থ স্তম্ভ বুলি কোৱা হয়, তেখেতসকলৰ লগত লৈ পেলাই আমাৰ যিমানখিনি অফিচাৰ আছে আমি সকলোকে Lasi lapu-an aphai electoral roll along amen dodet aphi setame kavelang atum setame dopiklang. Lasi non kevangjilang arni penke kadokave arta ningkan 18 keplengtang atum anke cheselam pon-et nangpo. Lapen labangso kaselam ponji arni lake Phre niphai 9 pensi pangcheng ponlo. Lapen kejutji arni lake Phaikuni niphai 28 arni an apor piponlo pusi pachini pon. Lapen laso ateng pen final publication kepaklang ponji lake Arkoi niphai 6 arnisi paklang ponpo. Adunthu pherangke amei along kepachini ponthu ateng ke polling station akimi 23 an ingpu ponlo. Lasi puthot kepachini ponthu lethot lake voter ID mate electoral roll along amen kavelang atum anta kacheselam ponji aphan apor piponlo. Lapen hala kedotang atum an setame amen kechokchedet lapen arong amen kechokchedet atum an setame puthot chepakeng ponthuji aphan ta apor piponlo pusi Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi pen pachini pon. যোৱা বছৰ কিন্তু আমাৰ বোকাজান LAC, আমাৰ কাৰ্বি আংলং district election অন্তৰ্গতত নহয়, কিন্তু এইবাৰ আমাৰ as per direction of Election Commission Assam, আমাৰ আৰু লগতে ইণ্ডিয়া, আমাৰ বোকাজান LACও আমাৰ এইবাৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট ইলেকশ্যন আণ্ডাৰত আহিল। আৰু আমাৰ টোটেল ভোটাৰ এইবাৰ হৈছে আমাৰ বোকাজানত 1,52,972 আৰু আমাৰ টোটেল ইনক্ৰিজ হৈছে 0.43। News report, Harsing Ronghang, KTV News. Lo kecharli thekvek nangji, lapen lo kecharli chihungpik nangji. Laso angbong pen lo kecharliji aphan pulote kecharli ahem lapen thanbang atum ta kemesen akenangsot binong. Ahok bonta Karbi Anglong arlo lo ahin kepaphidun hup ajok kedamtang Phre niphai 28 arni ASDC rat chari asong atum pen Assam arlo Education Minister Dr. Ranoj Pegu aphan pinpur alo pajirdamlo. Itum kroidunde alam ave lagi. Leader sita kroidunde pu alam nangji. Alangtum along ta kroidunde alam ave. Lapen apply dunnon pusi pulo. Apply dunnon. ARO office bang akejoi kali pulote ARO office dam mate suri pho suri kep ke guarantee pu mati. Longle patta kelongji aphan ta. CM sahab aphan ta neli ke direct si pu. Meeting along ha. Hai par kumji along ta pudetlo. Lason ARO, lason amondol atum aphan ke amen than nangji. Sakri pen than nangji. La poisa chutap le, poisa chutu le, thap le, chu le, duplicate patta pi le, atum aphan ke. Lake hai par kumji along mati neli ke ningjelo. Eson eno pu. Sai jun ya along ke ningje. Sita joike pejo si non ke pidet po pulote hajara scheme ho. Jat pen ho, jat pen la bang ke. Labangso pinpur alo along kejong pon ateng ke Karbi Anglong arlo high school kedo-an lapen college kedo-an aphan mesen pen lang pon nangpo. Lapen Karbi Anglong arlo ta lo kecharli aphan kemesen avarsai nepi pon nangpo pusi kehang pado pon. Laso atum si non, Momo Kong laso atum si non. Non abang ke, ya la, new education policy pen ani kopilo laso abang do. Te 5+3+3+4. Lama new education policy ya, program do. Ita informasi, memang ana school, tangka maha alam pen nanglok kado ke wilayah abang ke. Sebenarnya memang LP school pen school memang ke di. USP ke. Kalau sampai kasih aku nungke high school pen high secondary, secondary ke masa. Nelitum pura so abang ke. Inglong along abang ke laso abang ke nungke. Nungke umat ke. Hoi jo abang school dopik, ada abang ke. Every after 1 kilometer tame school, high school tame, school tame, LP school tame longji. Ada abang ke market abang ke choi thoi. Inglong along abang ke nang market itu smart abang ke. Right to education abang ke ta ke. Deprive lo. Deprive lo right to education. Government aning ta abangke quality of education lapen right to education, right to education abang lapen inglong kedo arat atum abang asomar atum abang right to education. Inglong along ke abangke, inglong. Ini kechang lo, doktor. News report, Harsing Ronghang, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.